En Adventdroom. En Ehepaar sitt an'n tweten Adventssünndag so recht kommodig an'n Eetdisch un lett sik dat Fröhstück goot smecken. Dat tweete Adventslicht is ansteken, in'n Klöönkasten süselt Bing Crosby von en White Christmas, wat bi uns ja doch meestendeels nix warrt. Man sünst, allens is allerbest. Düsse gode Stimmung will de Fru ja nu geern nütten, üm noch en beten mehr Geld för Wiehnachtsgeschenke to warven, un se seggt: Ik harr vunnacht villicht en wunnerschönen Droom. Ik weer in en Koophuus. Dor keem en Fee an un sä to mi, ik kunn för 500 Euro Wiehnachtsgeschenke inköpen, wat jümmers ik wull. Se wöör dat all för mi betahlen. Allens, wat ik för Wiehnachten noch bruken dee, heff ik funnen un bün glücklich un tofreden mit veer vulle Inkoopstaschen na Huus gahn. Junge di, weer dat en goden Droom. Dor seggt de Mann: Dat is ja man gediegen. Ik harr hüüt Nacht ok so'n wunnerschönen Droom. Üm ehrlich to sien, ik harr richtig goden Sex mit twee smucke junge Fruenslüüd. Mann, o Mann, weer di dat en goden Droom. Se: Weer ik denn ok dorbi? Weer ik ene von de twee Fruens? Dor stammelt de Mann: Wie kunnst du dat woll? Du weerst doch to'n Inköpen.